Hazır mısınız? Hazırım. Peki. Parmaklarınızı tam olarak temas ettiriyorsunuz. Metallerin üzerine. Şey yetişmiyor ki. Hayır böyle Mesela yeterli. böyle de olsun. Hayır gerek yok. Şöyle tutun hanımefendi. Siz temas ettirin parmaklarınızı. Parmaklarınızı temas ettiriyorsunuz. Şuraya metallerin üzerine efendim. Hazır mısınız? Ha böyle. Böyle. Ne böyle? Evet. Hazır. Bu şekilde. Evet. Yapmasın beraber. Adınız, soyadınız, Evet Sübaşı. doğum tarihiniz, Muş. doğum tarihiniz, Muş. Doğum tarihi. doğum yeriniz değil hanımefendi, doğum tarihiniz. Ya onu bilmiyorum da 29 yaşındayım. 73'te efendim. Sen ona bakma yalan söyle.